Хӗвел ҫӳлерех хӑпарма пуҫласан ҫӗр ӗҫченӗ ҫуракине тухма хатӗрленет. Хатӗр-хӗтӗр юсавлӑ-и, кӗрхисен шӑтаслӑхӗ мӗнле шайра? Ҫак тата ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Ҫӗр ӗҫченӗн паян алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Хуҫалӑхсенче ҫине тӑрсах вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе тӗрӗсленӗ ылтӑн пӗрчӗсен 77 проценчӗ кондициллӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра акма юрӑхлӑ вӑрлӑх 60% ҫеҫ пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫураки хуҫалӑхсенче 300 ытла пин гектар ҫинче иртмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура, выльӑх апачӗ, пахча ҫимӗҫ акмалла, ҫӗрулми лартмалла. Ҫӗр ӗҫне пӗр пуҫӑнсан пурне те вӑхӑтра тумалла. Паянхи куна ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче сутлӑхра 6000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пур. Вӗсенчен ҫурри ытла элитӑллӑ вӑрлӑх. Кӗркунне 102 000 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акса хӑварнӑ. Россельхозцентр пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхисен 64 проценчӗ лайӑх хӗл каҫать. Вунӑ проценчӗн шӑтаслӑхӗ вӑтам. Ҫавна май республика ертӳлӗхӗ пур хуҫалӑхра та саппас вӑрлӑх тытмаллине палӑртать. Кӗрхисем шӑтман вырӑнта ҫурхисене акма хатӗр пулмалла. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май парать. Ҫакна тӗпе хурса хуҫалӑхсем паян минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Пур ӗҫе пурнӑҫлама 20 пин тонна кирлӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче ӑна 22% ҫеҫ хатӗрленӗ. Пӗлтӗр ҫак кун тӗлне 20% им-ҫам ҫеҫ туяннӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.